Үтү күнүнен күндү агаччылар. Республика битигер олонко күнүн көрсө, бирге агабыт ден республикатагы ого библиотеката ытар аксетигер кыттыган. Улустагы ого библиотеката кинеге кепсене кыпты тойга ден бырайыгы ытар. Республикага бастакынан кумагага кырыйыны таргаппыт, народ усуран тарбактаага, уюлгаһыт, алгысчыт, национальный библиотека ого агар кинин библиотекара, казда киниге автора Татьяна Афанасьевна Никифорова таяны болар. Кини кыга Олесялын, бир дойдулакпыт поэт, олонкохут суриятчы Сергей Степанович Васильев Барагонскай эрчимен берген олонкотун сюжетигер ологоран, кумагынан иллюстрация оран, 2 тыгынча сетте сыллакка киниге тахарбыттара. Татьяна Афанасьевна бүгүнгү беритигер саха сылгытын кумагага кырыйыны эхиэханан көрдөрү. Биһиги киһибит үс кырыылаах мөҥүрүүр баҕа аналлаах атын миинен миҥэтин хоруотааныҥараныллаах ат сылгы ахсымаран айда омуннаран сүүрдээп, чипсиэрдээх сэтте булас нэлим хара сиэлин билииппа быһаах биитин курдук киэрэ бараган оҕуруктаах оҥочо көмүс кутуругун уһаты бараган ох курдук субурыйан кэлэн тусаһа ортотугар тура түстээп. Helемес ата эмиске, жигдиттиген көһүнне, өрүҥөҥнэ хорогата, өрүҥ көмүс буолан, кугас өҥнэ хуоргата, кыһыл көмүс буолан, сиэлэ кутруга уотунан ынньоota, туяхтарын иһэҕиттэн, кыым сырдыргаата, кулгааҕыттан таныытыттан буруо субуруйда, сиэлэн сикситтэ, хааман халыйдьытта, айдарыылаах соноҕос оноҕос курдук ыстанна, ааллаах ат барахсан сындыыстана көттө. Ону көрдө хохос куңнаасыстаҕа сындааһыннаахтар уһааттарын таҥнардаас бу курдук таттаҕар таныылаах аарымой бонноратахтаһыннара аалар бу курдук арыылхай харахтаах бугулу түөрүтэ көппүт курдук түөр туяхтары 2 үрүн көмүс чороону өрүтэ туппут курдук үөлгү-сөөлгү кулгаахтаах сетте буластаах сипсиэрдээх нэлим хара сиэллээх 9 буластаах долгууннаах оҥочо көмүс кутуруктаах сүүрүккэ сөптөөх уһунньукка уорбалаах ат сылгы эбит.